Báiyain, ekkán bídiyo ainní onorár moóttun. Bídiyogan bicí dahár dikké, kúb bicí báiral óiye, hodún añárár maa bóinain. Tóile e bídiyogan hone diyé, hontú aiccé, yían dase onorá bekkúne kúla hala gorí buzái hoiyúm, ar bídiyo daháiyum onoráre. Ar bídiyo dahábar agottún onoráre bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí de onorár bái Nur Kamal. Tóile bídiyogan age ekkán añára sai, saánor fore bídiyo onorá fúra intu intu saiba. Onorár ekkán rikuwes, bídiyogan saánor fore uggúa laik, uggúa cíyar hámaka mariba. Tóile bídiyogan añí onorá dahái soón. Torfóttu no, tará dase zanibó de yíanor zoriya, amol ókkol cíkibó de yíanor zoriya, amol ókkol hásil gorí faribó de yíanor babote tuñí bicí suwab faiba. Ei zagagan zodi tuñí zodi di faro de ói tákile, tuáñrar uore Allaye dase duní jahanor mazé kamiyabi dase boccic goríbo. Bídiyo lamba aró asé, arekka hoddin no fúnaiyum onoráre añí. Bídiyo mazé hoitó sádde e maa bóinain gíne, ítara kessú manúic nomás fori no farer. Nomás fori no farer de kiyólla buli hoilé, ítarattú ekkán zaha asé, e soya, e zahaganor mazé ekkán gíra tira diyane, mani ki, sáni táni diyane asé, mani ki, nomás foribállai azzu lager, mani ze honó uggúa báiyattún e zahaganor mazé ekkán gíra dibállai kessú sáaijjo modot sar. Onorá óice e zahagan zodi honó uggúa báiye gorí di faijjó de óile, ede e zahaganor mazé, e mosjid iyanor mazé óice dui zone forok, tin zone forok, 100 maincé forok, one oboicce suwab faiba. Húnile ekkán gom bídiyo onorár moóttu aní dijjí. Ar kontak gorá fore hoilé ottú lombor di raikké soón, ibá lombor ítarar. Onorá diba de, onorá dase mani ki mosjid baní de ki no de, yían dase saiyane, onorár maa bafor isuwali suwaballai, onorár dase dada dadir isuwali suwaballai baní di faribá incállah. Ar maa bóinain arekka hoódde, yían añí onorá fúnai, onorá fúniyane please bídiyogan cíyar goríba. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón ere maa bóin ókkol dase aiccé de híin babote dase tuáñra dase hoó zadde. Tóre ehón dinor babote dase bicí, ere ehón dinor babote dase ehón bicí, ehón ekkán ekkán zaga zorurot óiye. Maiyafuaindóre dase talim dibállai, ek dase Kuran hádis dase elóm ókkol, amol ókkol cíkaibállai ekkán zaga zorurot óiye. Toi yíanolla bóli ere tuáñr hañsé dase aros gorá zadde, meérbani gorí ere dase górgan zodi banai di faillé Allar hañsé dase bicí zetukkún dase háyat dase Allah taalaye dase dibo, etákkal dase tuáñr hañsé isali sóab ókkol foóñsibo. Toi ere dase aró dase zetará dase amol ókkol cíker, zetará dase amol ókkol cíki aibó, ítarar torfóttu no, tará yó dase zanibó de yíanor zoriya, amol ókkol cíkibó de yíanor zoriya, amol ókkol hásil gorí faribó de yíanor babote tuñí bicí suwab faiba. Ei zagagan zodi tuñí zodi di faro de ói tákile, tuáñrar uore Allaye dase duní jahanor mazé kamiyabi dase boccic goríbo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, alhamdulillah, hás gorí añí onorár bái Muhammad Shakir. Toi yián mazé añárar kissú maa bóin ókkol zin desil fordar sáte tíaiyé, toi ar ki hoódde onorá de fúinnoya. Toi añárar monzulur moksud óiye de, zin niki añárar maa bóin ókkol asé, ziyán ekkán aziya talim hána añárar mani desil Musturatul Jamaatolla bóliyoré, añárar maa bóinaindolla bóliyoré, mani desil ekkán Musturatul Jamaat hána ekkán ziyán niki banaiyum bóli hoómor, hás gorí añárar zibá niki zimmadar asé, zimmadar sábe onorá hoói daháiye. Toi yián ekkán desil sára dhákottún mani uidda. Toi ekkán desil Musturatul Jamaatolla bóliyoré añáráttu e zagagan banibálla bóliyoré bicí zoruri óiye. Toi hás gorí mut hotá óiye de añárattún mani sára dhákottú ekkán endilla Musturatul Jamaatolla bóli añárar maa bóinainde talim fúnibállai, zin niki ocíkkito ókkol asé híinoré cíkaibállai, zin niki nozane híinoré zanaibállai, zin niki addíga añáráttu muhím endilla ekkán zaga, zaga yiánot mazé desil Allah kobul goijjé, aní faijjí, aái faijjí. Toi endilla ekkán zaga deikké de añárar maa bóin ókkole iín desil yián mazé kissú cíkka cíkki gorér héndilla ekkán zagar mazé. Toi yián nan bañdíbolla bóli añáráttu bicí dorhar óiye. Toi incállah onorá de ki hoiyé de fúinnoya. Toi incállah zeddúr faro héddur incállah añárar ekkán zaga yián nan bena goríbolla bóliyoré kucíc ódde mehennot goríba bóli ummid acá goijjúm incállah. Cúkuriya.